Bonjour les gens, ici Mugen TV Live. On est de retour pour une nouvelle réaction animée. On va réagir à l'animé Yomi no Tsugai, épisode 2. 2, ouais, 2. Ouais, 2. Puis, on s'est laissé sur un gros cliffhanger. Le village de Yuru ont été attaqués et plein de gens sont morts. Ils ont été attaqués par des militaires vu que c'est un village reculé, caché du monde, et plein de gens sont morts, malheureusement. Et il y a, à ce qui paraît, il y a la fausse Asa, la sœur de Yoro, et la vraie Asa. Je me demande qui est la vraie Asa pour de vrai. Je me demande. Parce que je suis perdu et on a appris que Monsieur Dera, c'est un agent secret infiltré des forces armées. C'était pas qu'un simple marchand de paille. Ouais. Et Yoro a réussi à invoquer ses deux familiers, ses deux Tsugai. Et je me demande ce qui va se passer. Et comme d'habitude, n'hésitez pas à vous abonner. Mugen TV 2435. On est en live sur Twitch tous les samedis et dimanches. 19h canadienne, 1h du matin, heure française. Mugen TV Live. Réaction animée sur YouTube et TikTok. Mugen Battles, Instagram aussi. C'est là que je vais aussi poster les réactions animées Mugen TV Live sur Instagram aussi. Alors n'hésitez pas à vous abonner. Et asseyez-vous, mettez-vous à l'aise, amenez du popcorn, de l'eau et profitez du spectacle. Let's go, épisode 2. Vraiment, le père de Yuru, c'était vraiment le quasiment Scar, mais version plus jeune, sans barbe. Quasiment, c'était ça. Ah ouais? Waouh. Ah ok, c'est pour ça que tu connais le passage secret. Ok, je comprends. Oui, logique. On dirait bien. Waouh, les Tsugai, ils sont là, les protecteurs. Oh, réaction opening. Ok, un peu funky. Opening un peu funky. Ok, vibe FMA. Ok, ça commence à être un banger. Non, ça va être un banger, ça va être un banger. Non, c'est un banger. Banger. Banger, banger, banger. Banger, mon gars, banger. Non, le ciseau Bones, il peut pas manquer pour de vrai. Il peut pas manquer, il peut pas manquer pour de vrai. Avec FMAB, ça c'est de l'expérience, il peut pas manquer. Ils l'ont dead, W. Non, ça c'est vraiment un vibe. Ça c'est vraiment un vibe. Ça c'est vraiment un vibe.
Comme ça donne vraiment des flashbacks de FMAB. Genre, même vibe, mais différent, genre. Comme, c'est pas le même. Mais ouais, c'est le truc de FMAB, quoi. Normal. En tout cas, je suis en train de divaguer, mais bon. Je vous laisse continuer. ピーピー泣いてたガキがわしらの主かや。やめなよ右の主が困ってるだろ。どう Oui, も、左右様。はじめまして。菅井小物のデラだな。du duo de laquais. On dirait tout le monde le connaît. Des rats. お主のこともずっと見ていたぞ。とりあえず、お主らに害をなしてるようだからぶち落としたけど、なんじゃい、あの鳥は。Des hélicoptères. Qui s'appellent les dragons. 今の下界の乗り物ですよ。と、長話をしてる暇なくて、やばいのが少なくとも2人来てる。さっさと安全に下山するのを手伝ってほしい。デラよ。お主はわしらの主ではない。私たちの主はユルだ。ユルの命令には従う。いや、そうなんだけど、こいつに状況説明してる暇なくて。うわ強そうなの出てる。誰のつがい？おじさんの？なんだあの歯の化け物。ほら来ちゃったもん。手榴弾食らわせたのにピンピンしてるし。うちの子の頑丈さなめんな。 Ouais. Et des dansers d'acier. あと化け物呼ばわりすんな。16歳少年。あんたがゆる？ Oui. 17だか。それ数え年だ。下界じゃ16歳。何それ。そっか。君が朝の兄ちゃんね。朝。兄様以外みんな殺す。一緒に来てもらおうか。 Non. 村のみんなを殺したのはお前らか。Oui. そうだよ。主ゆるよ。命令してくれればわしらは何でもするぞ。命令はしない。左右様は守り神だから、俺なんかが命令とかおこがましい。命令はしないけど、頼み事が2つある。1つ、まだ生きてる村人がいるはずだ。安全なところに保護してやってほしい。そしてもう1つ、あのチビは俺の獲物だ。手を出すな。 Waouh. Il va la battre avec un arc à flèche et sans tsugai. Ça, c'est audacieux. De l'audace et de l'arrogance. En tout cas, tout pour la vengeance, hein. あとは好きにやってくれ、左右様。やったな、左の。今度の主は放任主義だ。受けたまわった。 Grand-mère. 方が私たちはあなたたちを絶対許さない。 Comment ça? Qu'est-ce qu'elle a fait, la grand-mère? 必ず報いを受けてもらう。放任主義だ。受けたまわった。 Waouh! Wouh! 私は村人保護に行ってくるぜ。気をつけろよ。あっちは血の気が多いぞ。 Wouh! 主の命令だ。好きにやらせてもらう。 Damn, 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 damn. Oh! On dirait que sans Tsugai, elle est rien. C'est qu'une simple humaine. あのつがい頑丈だな。変わる。おい。ああもう。なんでこうなる。さっさと下山させてくれよ。 Lui fait juste que s'enfuir. C'est un humain normal des rats. Waouh, c'est tellement tragique. Tout le monde est mort. À part la petite fille. 生きてるか。はい。 Un monstre!
けた。これは他人の血か。無傷だ。よかったな。Qui me parle? ああ、そっかそっか。わしの姿見えてないわな。Tu vas faire peur à la petite fille, elle va se réévanouir. 化け物じゃないぞ。心配すんな。今安全なところに連れてってやるからな。C'est ça que je disais, je savais. なんだよ。どいつもこいつも見るなり気絶しやがって。傷つくわ。大人には容赦しないが、子供には手をかけてないんだな。お、わしの姿が見えてるな。Bow! 何すんじゃい。危ねえもの使うな、この女子は。やるなら相手するが、今は主の命令。最近の若いもんは人の話を聞かん。あの女子。Ouais, les gars sont dans les problèmes. Waouh, la femme est trop forte. Ça va mal pour toi, la petite. Ouh. J'en ai pris deux. Sans le Tsugai, t'es rien, petite, t'es rien. Le bom c'est fini. C'est fini. Bye bye. Oh. La flèche. お前ら何者だ。いえ。妹の朝だよ、兄様。 Après que t'as tué sa sœur, impossible. 嘘つけ。朝はそんなでかくねえし。下界はここと違って栄養状態いいから。朝はそんな目つき悪くねえし。いろいろあってね、やさぐれちゃった。おい、身内同士で喧嘩はやめ。En famille. この女子、ユルと全く同じ血の匂いがする。 Ouais. 兄弟だろう。Ah, c'est confirmé, c'est confirmé. La sœur doit expliquer les affaires à Yoru, là, parce que il est déboussolé, là. じゃあ、本丸でお勤めしてるあの朝は何だって言うんだ。偽物だよ。10年前、父様と母様に連れられて私がこの村を逃げ出した後、おばあたちは兄様にも逃げられるのを恐れた。そこで兄様をここに縛り付けるための朝を用意した。妹思いの兄様は朝がいればこの村を出ていくことはないだろうからね。 Oh, démon! C'est un démon! あれは作り物の妹、朝だよ。Waouh! Il peut pas le croire. C'est vrai. 感動の兄弟再会を果たしたところで、ここは一旦引いてくれねえかな、朝ちゃん。テラさん。あいつらの狙いはお前だ。自称本物の朝の能力がまだ底知れないし、これ以上お前がここにいたら村の被害が広がるかもしれん。まだ生き残ってる村人もいるんだろう。
おい、これ以上村の人に手を出すな。俺もそのチビを見逃してやるから聞け。 D'accord, mon frère. わかった。じゃあな。なんで捕まえないの？怪我してるガブちゃん放っとけないし。とりあえず Gob. 兄様が無事なの分かったから。 Oui. Ça t'a fait mal. いや、あんたの兄ちゃんさ、容赦ないね。Ouais. いい腕してる。生きてたじゃん。 T'es contente, hein? Waouh. Elle aime vraiment son frère. 兄様、生きてた。 Waouh. Elle voulait vraiment voir son frère. Waouh. Là, l'autrice de FMAB, elle réussit à faire des relations frère-sœur, frère-frère. Là, elle a fait Elric Alphonse avec Edouard. Yo, là, elle fait Yoru et Asa. W. Toujours une histoire tragique entre les frères, la fratrie. Toujours. 漁者っつうか、なんてだ。中に馬が入ってて、すごい速さで走る。 Explication très brève et simple, efficace, simple et efficace. Pour un gamin qui n'a jamais vu la technologie de sa vie. Ouais, il vivait dans un monde archaïque. Ouais, je le plains. なるほど。 Paysan. そういうものか。わかった。雑。迎えに来るの遅いな、あいつ。っていうか、ここまだ結界の中だったりしない？ Oui. 電波通じるから外でしょ。もしまだ結界の中だとしても、またこじ開ければいいし。いたいた。お待たせしました。散々だったみたいですね。じんちゃん、お疲れちゃん。こんな山奥まですみません、ジンさん。新たなつがいが出たそうで、私も一緒に来ればよかったですかね。短歌お願いします。ガブちゃんさん、怪我の具合は？ Gabou, gabou. 待ってる。 Gabou, gabou, gabou. 矢尻入ってるから、後で取って。足の方は貫通してる。大怪我じゃないですか。軽い虫歯みたいに言わないでください。大丈夫、大丈夫。痛いのは慣れてるから。で、お兄さんが一緒にいないってことは、 Non. 逃げられた。存在は確認できたんですよね。 Oui. 元気に生きてました。下山してたけど会わなかった？この辺りの登山道入り口は全て押さえていたのですがね。抜け道から逃げられましたか。まだ山の中にいるのでは。ヘリがあれば。ああ、ヘリ2機に兵隊もみんなやられて、おやさんに怒られる。 Le vieux. じんちゃん。朝の兄ちゃんはデラって呼ばれてるおじさんと逃げた。デラ。兵隊たちやったの多分その人だと思う。影森さん、デラって。タデラ家のものか。よりによってつがい小者のタデラがいる日に当たったとは。やはり私もうちの子を連れてくればよかった。 Mes petits? Comment mes petits? というわけで、左右様を解放して、ヘリを落として、相手のつがいをぶっ飛ばして逃げてきた。兵隊も見つけた分はほぼ倒しといたけど、結構いたな。兵隊とか揃えてくるって絶対めんどくさい相手じゃないっすか。だよね。影森家あたりじゃないかな。影森？俺、顔と名前知られちゃった。ひげ剃るか。引っ越しもしないとな。 Haha. 一生会えなかったのに。近づいてくるつがいの気配がする。 Oh. あ
けられちゃった？ちょっと、早速ですか？案ずるな。私たちに害なすものではない。Oh! 古い友人だ。 C'est qui ça? お久しぶり、さゆさん。こっちにいるってことは、新しい主がついたのね。ああ、久々の下界だから何が何やだわい。400年ぶりくらい。わしらの今度の主は子供だ。あら、いいわね。子供大好き。夜と昼を分かつ双子の一人だ。それは大変。 Ha! これからどうするの？さあな、とりあえず賑やかな人里に隠れるそうだ。戻ってきたらお話聞かせてね。 Très suspect tout ça. Très suspect. 良い旅を。初めて見た。初めて見た。初めて見た。マジでいるんすね。今 Qui? 何？何って言うな。おしや様っすよ。神様の類だ。そこらの使いとはレベルが違う。だが大回。生きてるうちに会えるとは思わんかった。マジ生きててよかったっす。わしらも村では神様的位置なんだがね。この扱いの違いは何なのだ。使いにもいろいろいるんだ。Oui. こっちが勝手にジャンル分けしてるだけなんだけどね。ジャンル？種類とか部門分けみたいな。神様って言ったり妖怪って言ったり。さっきのおしら様みたいに人間と一緒にのんびり暮らしてたり、主に幸運をもたらすのもいれば、やたらと犯罪行為をさせようとするやつもいるね。Ha! 襲ってきたあの入れ歯は戦闘タイプかな。上顎と下顎の使いだったな。気に入らない主を食っちゃうのもいると聞いたことがある。すみません。兄様を逃がしたのは私の判断です。私も一緒に親方様に怒られに。朝は悪くないよ。私をかばったんだから。気にしないでください、二人とも。とりあえず生きて下界にいると分かっただけでもおやつさんに手土産になります。いや、マジで朝がいなかったら私捕まってたかもしんない。そんなに強いつがいだったんですか？確かに強かったんだけど、これは朝の兄ちゃんの弓矢でやられた。しょっぱなにこっちの機動力奪って、その後聞きて。うわ、えぐいですね、お兄さん。 Ha! 兄様、ガチハンターメンタルなので。 Ouais, ouais. Le glazing du frangin est crazy. Est fou, mais bon. La ville. Minotsugai. Bon. Très, très intéressant comme animé. Comme épisode. De Boyou. On a commencé à apprendre plus sur la vérité. Ils ont été séparés dès leur plus tendre enfance parce que Yuru pouvait pas partir sans sa sœur, alors il est resté au village. Alors, c'est ça. Et là, il y a deux clans. Il y a les Kagemori et il y a les Tedora, truc comme ça, je sais pas quoi, avec des rats. Alors, je me demande comment ça va se passer entre la frère et la sœur. Et pour moi, le MVP de cet épisode-là, c'était Yuru, man. C'était Yuru. Et Asa. C'était vraiment émouvant leur réunion. J'ai aimé leur réunion. Et c'est ça. Et comme d'habitude, si vous avez aimé, commentez, likez, partagez. Et n'hésitez pas à vous abonner. Et sur ce, prenez soin de vous et paix sur vous.